Dobro jutro in dobrodošli na vlogu. Danes se je Mika odločila, da me ob 7 zbudi. Oziroma, zbudila me je večkrat, šla sem pa zgodaj spat. Zgodaj za mene ob 11, oziroma malo čez. Itak imam pa ful za narediti, tako da sem se kar lotila malo pospravljanja, ker včeraj nisem nič pospravila in ja, kuhna me še čaka, pol pa glava in eno sliko moram narediti, eno objavo. Rada bi spet šla mogoče na Šmarno in tak naprej. Kuharski stream, dolg dan, naporen dan, ampak cukaj. Lepo easy, se imam dosti cajta, nikoli ne vstanem ob 7, ker pač mi ni treba, oziroma pol ratam prehitro zaspana in zvečer imam stream. Bla, bla, bla. Talk to me and tell me all that you've seen, all the colors, summer love. Memories washed in every shade of green and all the colors, summer love. Remember the lazy river day canoe, bathing in the turquoise blue, losing track of time with you. Jaz sem naredila slike, objave. Ene 2 uri mi je šlo, ura je že 11:30, ampak sem že toliko naredila, glavo sem si oprala in posušila in make-up naredila, pa da sem lahko pač se slikala. Zdaj pa sem zelo lačna in sicer bom jedla jajca, kot ponavadi, verjetno še sendvič, ker konkretno sem jedla, ker ko vstaneš ob 7, si hitro lačen, tako da ja, gremo jaz, pa dam pol imela moča na Šmarno, boč mogla kak nap narediti, ker, nisem vam povedala, zdaj se izogivam kofeina, torej danes niti čaj nisem spila, včeraj sem ga spila pol merice, kavo sem pila nekofeinsko, torej decaf, danes pa sploh nisem pila čaja, bomo videli. Bolj me kot utrujenost me skrbi glavobol, ker ponavadi, če ne dobim kofeina, vse me glava boli, ampak bomo videli, mogoče, če se postopoma odvadim. Bom še vedno kdaj kavo spila, ampak nočem pa, da sem odvisna od nje, torej, da moram jo piti, ker se mi zdi, da kava povečuje to pač tesnobo, ali pa če si pod stresom, pa da piješ kavo, si še bolj pod stresom, tako da bom bolj umirjena v sebi. Open air, side by side we sway there in all the colors, summer love. Lonesome love, folded on the lawn chair in all the colors, summer love. Remember when we were getting nowhere fast, when the garden won't stop giving back, honeysuckle, fresh cut grass. I could really use some stuff like that. Talk to me and tell me all that you've seen, all the colors. Jaz sem malo knjigo brala, malo sem zadremala. Ne, diti malo ne dremala. Zdaj pa je treba iti na Šmarno, ura je že 3, čas beži. Ne da se mi, ampak bomo preživeli, a ne?
jaz na zdaj večerja je pripravljena. Sem zagrela sem si pasulj, kruh imam, pa solato z krompirjem. Nomi. Evo, kuharski stream je končan. To so bili rezultati. Kot lahko vidite, to je bučna pita, pumpkin pie. Jaz sem bila ful skeptična, ampak vam moram povedati, da je ful dobro. V bistvu bom še en kos pojedla. Sem pa v bistvu po YouTubala recept in sem pol pač naredila malo svoje verzije, zato ker imam manjši pladen in sem si malo podelila pač sestavine, ampak če imate kako bučo doma, priporočam. Oh, here you are, face to face in this trashy bar. Another glass and I am going places, makes me laugh about the irony of everything. I like the way you're thinking, I don't really care about the music on the dance floor. I don't really mind all the smoke is in the bathroom. I don't care at all, baby, you got my attention. So you were saying, oh no, I don't see the logic of things. It's quite a lonely world that we're living in. Oh baby, you are something special, I'm sure. Everything makes total sense when you're next to me. Where you wanna go? I am all about adventure times. Another drink and I'll go anywhere. The way you smile, like a flash in the universe. You are illuminating. I don't really care about the people in the bar line. I don't really mind all the woo girls doing stage dives. I don't care at all, baby, you got my attention. So you were saying, I don't see the logic of things. It's quite a lonely world that we're living in. Oh baby, you are something special, I'm sure. Everything makes total sense when you're next to me. Even if I told you I could never let you go, I am not so sure you believe me. But if I mean to show you, I will never let you. Dobro, to bo spravil. Še pomivalca imam polnega. Sicer je čist, ampak ja. Iskreno se mi ne da, ampak če se te stvari zasušijo, pol še 5-krat teže vse. V glavnem, najprej bom pojedla en kos, se usedla na kavč. Ja, se strinjam, ker sem tako zmatrana ura že čez polnoč. Make-up sem si že spravila, bil je zelo dolg stream, zelo dolg dan. Oh my god, danes mi je že cel dan cuka. Zelo dolg dan in to pojem, pospravim in grem spat, tako da se vidim ujutro.
Dobrodošli, danes je petek in jaz sem se oblekla, ker grem v trgovino, oziroma več trgovin. Imam kar nekaj stvari, ki imam v planu, to je moj outfit. Ležnari, ki sem jih mogla spucati, ker so bili katastrofalni, ker sem jabolke z njimi poberala. Napaka. Pa imam te mom džinske in ta pullover, končno lahko nosim, pa eno verižico, pa te mucice uhane. Ful imam stvari v glavi, razmišljam, da grem v kitajsko trgovino, po buče bi rada šla. Ful stvari, ampak ne vem, če mi vse danes ratate. Ok, v Primarku sem bila, v Šparu sem bila, vam pol pokažem, ko dom pridem. Zdaj pa vodo sem si kupila, ker si nisem nobene zraven vzela. Pa suši seveda, ker je petek. Razmišljala sem, da bi z maja. Ali bi tempuro, pa sem se za tempuro odločila, čisto. Sem res tak basic, ampak če pa oba vzamem, je pa kar malo preveč. No, čeprav laga bi še poljedla. Pa jabolko sem dobila v BTC-ju, pred BTC-jem so delili. Ne maj kak radio bil, ker je bil Klemen Bunderla. In sem dobila to. Ja, tako da se bomo zdaj najedli. Pol pa moram še iti v Lidl. Če niste za suši, oziroma če vam one ful ribje stvari niso toliko všeč, ta tempura je v bistvu cvrta in ni surova riba, ampak ja. Kako bi vam pokazala? Tako turobno vreme je. Ampak mi je všeč. Kupila sem si tekočino za šipe, sem si kar minus 25 kupila v Šparu maja. To od jaz budžeta, ful poceni. Ker je že po maju nimam več kot en mesec. Imam zdaj res grozno šipo že. Deža tudi ni bilo, tako da mi ni prav. Ok, situacija z bučami v Lidlu je taka, da že malo gnije, pa tudi dosegla jih nisem, ker so bile že pobrane. Sem si pa nalila tekočino zdaj tu na parkirišču v avto, tako da lahko končno karem šipe. Obvisno jaz utrujena od ne vem časa. Ne spim najboljš. Redko, ker ne pijem kave in zelenega čaja. Must eat it. Zdaj, ko ne pijem kave, mi 20-minutni napi ne uidejo, tako da sem dremala z Miko vred. 20 minut, malo sem knjigo brala. Celo sonček se je pokazal. Ja. Nisem sploh še razpakirala, najverjetneje je treba za hrano poskrbeti. Tukaj že vrem vodo z govejušno osnovo, ker bom mlince skuhala. To so v bistvu testenine, ko so popečene. Mama mi je dala mlince od Omice. Jo, ma naredila? Aj se je už umaknila? Jo, koliko mlincev, ha? Ne bom itak danes vse skuhala, ker je to samo za mene. Imam že spečenega piščanca, ki ga bom natrgala, pa naredila oni temni omahi od Knorra, ko jo v Lidlu kupim. Taka iz Lidla. Tako da to bom naredila omako s piščancem, mlinci. Pa že pripravljam solato, nekaj že imam narezan, nekaj še bom. Krompir moram skuhati, da bom imela zraven solate. Začnimo. V bistvu mlince daš samo v vodo, pa jih ne nekaj kuhaš dolgo, ampak jih tak namakaš, tako da pol voda se upije v te mlince. To je to, ja. You should know that by now. We've been down this road, so I'm not sure what you think you heard. So just give me a chance. Look into my eyes. I can show you what I... Evo, kosilo je končano, solatika, mlinci in piščanc. Sem si še nekaj zadnji pustila, zato ker bom pa še pito, pa kao, pa ta solata je kar ogromna. Ok, hitro pogledamo, kaj sem kupila v Primarku. Sem rekla, v bistvu sebi rada kupila en ta deka pullover in sem si ga, zdaj so imeli celo druge vzorce, sem že imela božičnega v košari, pa sem pa rekla, bom reš tega, ker ga bom imela celo zimo, ne sem za božič. Tako da komaj čakam, da ga operem, da se pol Mika na meni stiska. Pol sem pa že kar malo zašla v božične vode, ker pač je bilo vse tako cute.
In sicer te hlače sem si kupila, imeli so tudi zgornji del, ampak se mi zdelo, da če imela spodnji in zgornji del tak topel, tak debel, da mi bo mogoče malo prevroče, tako da sem si sam hlače vzela. Nisem nič probala, ampak predvidevam, da mi bo to prav, ker je raztegljivo. A neki je gingerbread man, pa ful je mehko, pa tako debelo. Potem sem si kupila ene servete za v kuhno, tako sem si pač kupila prejšnjič jesenske, sem rekla, da bom imela 2 božični. To so pa te prtički za na mizo, malo taki rdeči jamika. Bolj to za zavijanje, vedno fajn imeti te vrvice, pa to, pa ene nogavice oziroma dvojne, take res tople, božične, mogoče tudi za smučanje. Potem sem kupila en kup gumic različnih debelin. Miki! Te kozarce sem pa že nekaj cajta gledala, pa jih nisem kupila, ker so bili dragi in pol jih tukaj vidim. So te taki pleteni. Ful cool, bomo kar zdaj naredili eno kavo v tem. Seveda še brezrokavnik sem si kupila. Letos so brezrokavniki res ful in. Ta ima kapuco, črn je, bom ga probala. Pa to bom vse probala, pa vam pokažem. Mikica že masira. A je tvoja dekica to? Ne. Evo brezrokavnik, ful je tak puffy, tako ne puffy jakne, pa kapuco ima. V bistvu vesela, da sem si XS vzela, prvo sem si mislila S, ampak je čist fajn, dosti placa je za pullover. Mislim, zdaj, meni so bolj všeč te kratki, ker sem bolj mala in ne vem, se mi zdi, da oni dolgi me še bolj pomanjšajo. Tako da, ja, pa še kapuco ima. Prvo sem mislila, kaj je smisel pač brezrokavnika, se mi zdi, da ga ne moreš neki ful ponucati. Ampak recimo včasih pa glih malo rabiš, pa ne glih jakne. Danes recimo sem bila v tem pulloveru pa spodnji majici in je bilo čist cool. Sploh ko hodiš okoli, mogoče ko boš 10 stopinj, bo še zato fajn. Če imaš zdaj spodnjo majico pa to spod. Ja, pa pol tudi spomladi ga lahko nosim, tako da sem rekla, bom si ga končno vzela. Že par let gledam, letos so pa res povsod in ja. Oh my god, kak so lepe hlače. Cute, jaz bi to kar zdaj nosila lahko. Hihi, pa res so debele, pa še ti žepi so taki dosti debeli. Ja, nice. A lahko še to probam, gospodična, ali pa te ležali tukaj? Daj si to probam. Give me 5. Yay, give me 5. Give me 10. Wow. Kaj je miska? Je fajn mehko. Moramo oprati to. Ja. Ok. Mogoče me boste v tem videli vsak dan po zimi. Jaz se že vnaprej opravičujem. Hi. Omega. Ok. Drugače se da to dodobiti, da lahko umiješ normalno. Cute, zdaj ni neka lepa kava, ker nisem dodala nobene pene smetane, ampak res tako cozy. Bo ful pasala tam zraven mojega, zraven te moje podloge. No, mogoče je preveč podobno. Isti material. Ok, te police se moram lotiti in sicer jo bom naredila bolj v tako Halloween polico, da bo pol tudi ozadje za stream. To sliko trenutno slikam, ful je še za narediti, ampak ja. Tako da bomo zdaj hitro to naredili, preden da se stream začne, da bom lahko imela novo ozadje. Ok, telefon je nehal snemati, ampak to je moja polica, mislim, da je kar kulska. Tukaj imam tega okosnjaka, ta pajek iz Lego kock, te nove Lego kocke, ko je v bistvu črna muca. Buča, to sem zdaj pred kratkim sestavila iz Hofra, ta buča, ko v bistvu imam še ful bombonov za pojesti. Pol tu okoli sem dala to mrežo, pa te pajke gara, ni cool. Se mi zdi fajn, pa tega okosnjaka, ko je ful creepy tam zadaj. Te mucice imam 3 tukaj, se mi zdi, da fajn grejo z temo.
Pol imam te sveče, zdaj baterije moram zamenjati, da bojo svetle. To so lanske Lego kocke, te Halloween. Taka sojica buča, eno bučo tu, eno to belo bučo, pol tukaj pa počasi pač imam samo te košare, razen ta kotiček je še z sovico, to sem kupila v Kiku, se mi zdi, to sem pa naslikala že 2 leti nazaj in ja, tako da sem rekla malo enega pajka. Zdaj pa bom še baterije zamenjala, pol si moram pa nekaj z lasami narediti, pa dobro, saj še imam nekaj cajta, sem mislila, da mi ne bo ratalo to, ampak ko se enkrat lotiš, kar gre. Mogoče bom še kaj spremenila, da bom še ono mrežo, mogoče bom kje zadaj dala, ampak tudi na streamu mislim, da bo fajn zgledala. Dobro, grem zdaj iti. Sem ready za stream. Pol se veselim police, zdaj samo bo vprašanje, ko se Mika zbudi, koliko cajta bo karkoli od tega ostalo. Sploh ta mreža, pa pajki, pa to ostalo bo že ovili. Dan slikam Miko, tako sem risana slikala na to mini platno, bom danes Miko, ampak črne mačke je kar malo težko slikati, tako da bo kar hard. Tukaj sem jo v bistvu delno naslikala, črno mačko, ampak ja, bom se potrudila. Danes je nedelja in končala angleški vlog, tako da zdaj grem pa jest, pripravila sem tudi hrano za pol, ker že imam čez 2 uri stream in ga bom imela itak do večera, oziroma dokler ne grem spat, tako da danes ne bo kaj veliko dneva, ampak vseeno sem rekla, da začnem snemati, zdaj pa da vam pokažem, kako lepo je zunaj. Trava je na novo posejana in je tako lepo in še konji so tam, jih tako malo kuka sonce. Jedla bom ostanke včeraj, ko sem delala pražen riž. Pokazala sem, kako ga naredim v angleškem vlogu, če koga zanima. Evo, ker danes nimam toliko cajta, bom si naredila to že pripravljeno v makoh. Peresnike sem skuhala. Ok, se mi zdi, da vam skozi neke novice v pajkicah govorim, ampak zdaj je ful nekih znižanj. Tako da, če si imaš kaj namen naročiti, lahko na drugi artikel prišparaš minus 40%. Te motion pajkice so prišle še v 3 novih barvah in sicer jaz sem si naročila že rjave, so pa še taka barva, ampak drug model, torej ta model, pa ena taka bolj svetlo siva. V glavnem, če kjer rabi Jasmina 40 za drugi artikel. Dajmo. Tu nam še dodam parmezan in imam tako zelo hitro, no, kje pa ga imam, zelo še parmezan. Imam tako hitro večerjo za pol, da dajmo hitro to skupaj zmetati. You could see yourself just sitting there on my chair. I'm staring at you, you don't even notice. Should've told you straight away, you don't have to be afraid anymore. I know you haven't noticed. You know. Ok, imela sem 6, pa še neki dolg stream, zelo dolg, ampak sem končala sliko, pa malo smo tudi gradili Lego kocke. Naslikala sem Miko, tako da se je zdaj pridružila riso. Slikala sem po tej sliki. I was lost in a city dream, and I was at home again beside the stream. Then you walked past me, and you saw me and smiled. I will never forget the first time when I saw you. I thought I lost my mind. Blue and faded was blown away and left behind. I hope you'll always be around, even if I fail.
You are like a summer breeze that I must inhale. Is it possible for us to feel this way forever? Loving you has never felt more right. Woke up lonely, and for you there is nothing in this world I wouldn't do. I would walk 1,000 miles just to see you. I hope you'll always be around, even if I fail. You are like a summer breeze that I must inhale. Is it possible for us to feel this way forever? I hope you'll always be around, even if I fail. You are like a summer breeze that I must inhale. Is it possible for us to feel this way forever? Loving you has never felt more right. Ful sem se bala, kako bo, ampak se mi zdi, da me je kar ratalo. Sem zadovoljna. Sicer ni bila ono čisto od spredi slikana, ampak malo tek malenkost je profila in tudi svetloba je druga, ampak cuties. Kako je lepo, ga tek na taki na malem platnu. Reč pa ja, taki tudi napreduje. Še imamo kar neki vrečk, ampak bo zdaj pa ura je že pol ena, da si sperem make-up in se počasi odpravimo poslu. Drugače pa pozabljam vas malo updatati, zdaj berem to knjigo, ko sem si jo kupila, Nesposodila, It Ends With Us. Slučajno sem jo šla pač pogledat, če jo imajo, in hotela sem na angleško verzijo in je bila tudi cenejša. In sem že skoraj celo prebrala in ja, je kar fajna, ker včeraj nisem mogla odložiti in sem brala tak cel dan. Mislim, cel dan s presledki in do 2 zjutraj sem brala, zdaj pa imam še toliko. Jokala sem se tudi že, ampak se mi zdi, da sem se pri Reminders of Him bolj jokala. Ampak ja, pogledamo, dajmo. Lahko noč. Missing someone